Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн завод уӕззау рӕстӕджытӕ ййафы. Кӕд заводӕн афӕдзы кӕронмӕ куыст ис, уӕддӕр сӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ завод ныртӕккӕ ӕрмӕст кӕддӕры уагъд вагӕттӕ цалцӕг кӕны. Цӕмӕй ноджы нырыккондӕртӕм рахизой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы абоны домӕнты кусӕнгӕрзтӕ. Нӕ республикӕйы хицауад хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразы хъуыддагыл бакусынӕн. Куыд, уый уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сергей Духанин ацы заводы слесырӕй 45 азы кусы. Вагӕтты хъармгӕнӕн системӕ цалцӕг кӕны. Бӕргӕ ма раздӕры рӕстӕг ӕрымысы. Ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты ӕрбацыд кусынмӕ ацы заводмӕ. Уӕд куыстуат бӕргӕ йӕ тӕмӕны уыд. 3000 адӕймагӕй дзы фылдӕр фыдӕбон кодта. Ныртӕккӕ та заводыл уӕззау рӕстӕджытӕ скодта. Подошли мы к кризису. Нӕ куыстуат уӕлдай зын уавӕры фӕстаг авд азы ис. Ныртӕккӕ ам 500 адӕймаджы фыдӕбон кӕнынц. Кусы ӕрмӕст бӕлццӕттӕласӕн вагӕтты цех, уӕзӕгтӕласӕн цалцӕггӕнӕн цех уӕвгӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕны. Вагӕттӕ цалцӕгкӕнӕн цехы ахорӕнты тӕф фындзыл уайы. Афӕдзы кӕрон завод сабыргай сызмӕлыд. Хъырымы ӕфсӕнвӕндаджы вагӕттӕ цалцӕг кӕнын райдыдта. Ногӕй баивын хъӕуы ӕппӕт гӕрзтӕ дӕр. Дӕсгай азты вагӕттӕ цалцӕггонд нӕ уыдысты. Цехы дӕргъ 100 метры у. Вагӕттӕ уал фыццаг ардӕм ӕрбатӕрынц, уый фӕстӕ сӕ райдайынц цалцӕг кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй дӕс къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстыты фӕстӕ вагон раст цыма ног джиппы рауадзынц, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Заводы разамонӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстуат хъуамӕ сӕхгӕдтаиккой. Иунӕг заказ дӕр сӕм нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ кусджыты нымӕц дӕр фӕкъаддӕр кодтой. Ныртӕккӕ куыстуат хъӕуы ног гӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Сӕ къухы цы ис, уыдон сын бар дӕттынц ӕрмӕст сӕ куысты ӕмгъуыд кӕмӕн фӕцис, ахӕм вагӕттӕ сцалцӕг кӕнынӕн. Вагӕттӕ цалцӕг кӕнынӕн мӕнӕ ацы цех 2009 азы сарӕзтам. 260 вагоны дзы ис афӕдзмӕ сцалцӕг кӕнӕн. Фӕлӕ ацы аз цех йӕ 10% дӕр нӕ бакуыста. Промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хицауад ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр аразы, цӕмӕй завод ногӕй ӕркуса ӕмӕ раззагдӕрты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууа. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрӕджы ссыд Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндаджы вице-президент Андрей Старков дӕр. Фӕнды нӕ завод нырыккон домӕнтыл рацаразын. Абоны уӕлтӕм гӕсгӕ йӕ хъуамӕ сифтонг кӕнӕм. Уый сын 2000 азӕй фӕстӕмӕ цы вагӕттӕ рауагътой, уыдон дӕр цалцӕг кӕнынӕн бар ратдзӕн. Тагъд рӕстӕджы куыстуаты уӕгъд фӕзуатыл уӕзӕгтӕ ласӕн компани фӕнд кӕны перлитӕй змисимӕ кусын, фӕсарӕнтӕй йӕ ласдзысты. Уый заводӕн фадат ратдзӕн йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма нефтектӕ фӕфылдӕр кӕныны хӕс дӕр сӕххӕст кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.